Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba lansamentu primeiru pedra konstrusaun Institutu Politékniku Betano, IPB. Enkontru entre Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hala'o segunda-feira semana ne'e iha rezidénsia Farol, Dili. Lansamentu primeira pedra konstrusaun Institutu Politékniku Betano, munisípiu Manufahi, sei hala'o semana oin, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Objetivu husi ohin ha'u hasoru malu Primeiru-Ministru, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, AZKR. Porque eu acho asuntu ida importante maka kona-ba atu define data ba lansamentu primeira pedra ba konstrusaun Institutu Politékniku Betano nian. Ne'ebé husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura prepara data ne'e hahú husi dia 26 to'o iha dia 30 de setembro. Portantu, ohin ha'u hasoru ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru disponivel dia 26 de setembro, segunda-feira, maka sei bele partisipa iha serimónia lansamentu ba konstrusaun Institutu Politékniku Betano. Kompañia ne'ebé manán projetu Chongqing Construction International sei orsamentu primeira faze ho osan dolar amerikanu biliaun 4.9. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.